بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. ТӀаккха АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, сурат чохь кхидӀа доьшур ду вай, тӀаккха ши сурат хьаьвзар ду вай. Ал-КъариӀати, Ат-Такасури аьлла. КъариӀа сурат. Тафсир. АллахӀа боху: بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. Ал-КъариӀа, къематде цӀе ю цуьнан, цуьнан цӀарах цӀе ю иза. Ал-КъариӀа бохург кхунна масийтта маьӀна даьккхина, делахь а тафсир дечо. Иза сахьт ду, нехан дегнаш тохалуш, кхералуш долу сахьт ду иза, цу дийнахь хуьлуш йолу хало бахьана долуш. Иштта нехан дегнаш тохадолуьйтуш дерг ду иза. Шен дийнахь кхерам чӀогӀа болу дела. Цхьаболчара боккха бохам аьлла цунах, КъариӀа маттахь боккха бохам бохург ма аьлла ду. Делахь иза ду иза, боккха бохам бу иза, дегнаш тохадайта ду. Ӏарб маттахь къараӀа якъраӀу, цу тӀе лугӀат тӀехь къараӀа якъраӀу аьлча, цхьа хӀума тохадалар бохург ду. КъараӀа ал-баб аьлча, неӀ тоьхна олу цара. Иштта цу тӀехь а цхьаболчара иза тохадайтар ду, дегнаш цу дийнахь тохалур долуш, тохадолуьйтуш сахьт и долу дела. Даг кхийраш, даг детта улакх, тохалакх иза. Цхьаболчара ал-КъариӀа аьлча бохам бу. Делахь церан бух а шина дешан цхьаьна тӀебоьжуш бу, цхьа хӀума тохадалар, цхьа хӀума чӀогӀа хилар, цхьа хӀума чӀогӀа хилча бен, цхьа хӀума тохац, ца тохийта. Тохамаца лай дог. Ал-КъариӀату боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, بسم الله الرحمن الرحيم аьллачул тӀаьхьа. Мал-КъариӀа. Хьуна хьан хаийтина КъариӀа бохург хӀун ду, я Мухьаммад? Мал-КъариӀа, хӀун ду и КъариӀа бохург, боккха бохам, дегнаш тохадолуш долу сахьт? ХӀун ду иза боху? وما أدراك ما القارعة. Хьуна хьан хаийтина, хьуна мичара хиъна КъариӀа бохург хӀун ду? Иза ду хьуна боху цо, иза аят хьадош ду. Цхьаболу Ӏелам тафсир аят, ибн аят аьлла ду кхуза. ХӀара аят шен тӀаьхьа долуш аят хьадош ду боху цо. يوم, де ду хьуна иза, يكون الناس, адамаш хир бу цу дийнахь хир долуш, كالفراش, кхолларча дарий, المبثوث, дӀасабаьржина бу кхолларча муха дара. Иштта, аса кхолларчех тера хир долу. Адамаш аса кхолларчех тера хир долу де ду хьуна и боху. وتكون, иштта аса дийнахь хир ду хьуна, الجبال, лаьмнаш дарий, кху чӀогӀа долу лаьмнаш, كالعهن, тӀаргӀех тера хир ду уьш, المنفوش, къажбина болу. ТӀаргӀ къажбиш, беста-беста, байлой, хӀун хир дӀасабоьду. فأما من, амма ша хилларг, муьлхха адам делахь, ثقلت, цунна терза дарий, Ӏамалш кхуьуш долу терза иза дазделча, موازينه, цунна терза дазделча, терзан тӀе юьллуш йолу Ӏамал ярий, дикачу Ӏамалша и кад, дика Ӏамал чохь йолуш болу и кад охьатаьӀча, базбелларг варий, боху цо. Цунна вон Ӏамалш охьатаьӀина, хьала а йина, иштта ахьа терза хьахӀоттича, и яхьса тӀе юкъа йолуш йолу. Дика Ӏамалш чохь йолу терза, кад, иза охьатаьӀнарг, и базбелларг, فهو, иза хир ву, في عيشة راضية. Ша реза волчу дахарехь хир ву иза боху. Ирсе, самукъане хир ву иза боху цуьнан. وأما من خفت, амма и Ӏамалш тӀехь кад байбелларг варий, вон Ӏамалш охьатаьӀина. Вон Ӏамалш тӀехь кад охьатаьӀлахь, خفت موازينه, дика Ӏамалш шега яйхалахь, موازينه، فأمه, цуьнан верза меттиг, цуьнан вуьсур волу меттиг хӀавия, хӀавия хила, жожагӀатен цӀе ю иза. Цхьаболчара цунна тӀетовжийла аьлла, окхунна, ну, кху тафсираш чохь цуьнан верза меттиг, соцур волу меттиг аьлла, хӀавия хила ю. ХӀавия жожагӀатен цӀераш цӀе ю. Тафсиран хьадуьйцур ду вай иза, маьӀна ду. وما أدراك, хьуна хьан хаийтина, ما هي, хӀун ю иза? И хӀавия боху. И ю хьуна АллахӀа ша тафсир деш, نار حامية, цӀе йолу, йовха йолуш, чӀогӀа тӀех летина йолу. ТӀаккха тафсир доьшур ду вай. Суратул Къариа, маккия, Макка хӀижрат дале доссийначу суратех ду хӀара. Мин макъасиди сура, суратан Ӏалашонех ю хьуна. Къаръул къулуби, дегнаш тохадалар ду хьуна, листихьдари хьавлил къияма. Листихьдари хьавлил къияма. Къематдийнахь хуьлуш болу кхерам бац, оцу кхерамо, листихьдари хьавли йовмил къияма. И оцу къематдийнахь хуьлуш болу хьавл кхерам бу, оцу кхерамо далийна ду-кх и дегнаш тохадалар. И дегнаш тохадалар бахьана ду, и къематдийнахь хуьлуш йолу хало бахьана долуш. И хӀума билгалдеш ю кхунна Ӏалашо. Тафсир, тафсир тӀехь боху Аллах Ӏазза ва Джалла: الساعة التي تقرع قلوب الناس لعظم هولها. И сахьт ду иза, تقرع القلوب аьлла мегар ду кхузахь. И сахьт ду иза, оцу ша долла, تقرع قلوب الناس, тохадолуьйтуш дегнаш адамашна. ХӀунда? لعظم هولها. Цуьнан хьавл хало ю, кхерам буй, кхерам буй, иза боккха хилар бахьана долуш. ЧӀогӀа хилар бахьана долуш. Иштта нехан дегнаш тохадолуьйтуш долу сахьт ду-кх и боху. ТӀаккха. ما هذه الساعة؟ ХӀун сахьт ду иза боху? التي, ша долу, تقرع قلوب الناس, тохадолуьйтуш дегнаш адамашна, لعظم هولها, шен кхерам чӀогӀа хилар бахьана долуш. وما أعلمك, хьуна хьан довзийтар, أيها الرسول, хӀай Делан элча, ما هذه الساعة, хӀун ду и сахьт, التي, ша долу, تقرع قلوب الناس, тохадолуьйтуш дегнаш адамашна, لعظم هولها, чӀогӀа шен кхерам чӀогӀа хилар бахьана долуш. إنها يوم القيامة, баккъала и сахьт къематде ду-кх боху. يوم تقرع قلوب الناس. Оцу дийнахь нехан дегнаш тохадойтур ду цо, يكونون, и адамаш тӀаккха. Нехан дегнаш тохаделлачу дийнахь, يكونون, уьш хир бу-кх, адамаш хир ду цу дийнахь, схьадуьйцу хьуна. كالفراش, кхолларчех тера, المنتشر, дӀасадаьржина, المتناثر, منتشر, дӀасадаьржина, المتناثر, تناثر аьлча массо а дӀасакхийсина санна ву и. ДӀасадаьржина боху маьӀна ду, шен цхьа маьӀна доцу. هنا وهناك, кхузахь, эцу дӀогахь. وتكون الجبال, лам хир ду хьуна, ламнаш оцу дийнахь, مثل الصوف, тӀаргӀех тера. Муха бу и тӀаргӀ? المندوف, къажбина бохург ду иза. في خفة, бай болуш, في خفة سيرها. Цуьнан и тӀаргӀа мохо бадина хьочу хенахь, атта бадина хьокху цо, бай хуьлу иза. Иштта ламнаш оццул чӀогӀа долу и ламнаш, оцу мохо идуш болу и бай болу, и тӀаргӀ бай къажбина болу, цунах тера хир бу боху цара. وحركة، في خفة سيرها وحركتها. Цуьнан бахара, цуьнан дехьа-сехьа балар атта хуьлу, атта хиларехь, хьанах тера хир бу аьлча, тӀаргӀех тера хир ду-кх и ламнаш боху. فأما من رجحت أعماله الصالحة. Амма رجحت, вай ма-аллара, цуьнан Ӏамал, еза Ӏамал шерий, уьш езаелларш. رجحت أعماله الصالحة. فأما, ша хилларг варий, من, ша верг, رجحت, езаелла, أعماله, цуьнан Ӏамалш, الصالحة, диканаш, على أعماله السيئة, вон Ӏамалш тӀехула, вон Ӏамалшал езаелларг варий боху, дика Ӏамалш тӀехула кад базбелларг варий боху, فهو, иза хир ву, في عيشة مرضية, ша реза волчу дахарехь хир ву боху. ينالها في الجنة, хир ду цунна и дахар, Дала лур ду цунна ялсамани чохь. وأما من رجحت أعماله السيئة, амма езаелларг, ша хилларг езаелла, базбелла, вон Ӏамалшал кад, على أعماله الصالحة, дика Ӏамалшал кадделла, فمسكنه, فأمه аьлча, فمسكنه, цуьнан Ӏаш волу цуьнан хӀусам, ومستقره, и сацаро меттиг, чу Ӏийр меттиг, يوم القيامة, къематдийнахь, هو جهنم. Иза жоьжахати хир ю боху. فأمه هاوية. Хавия аьлча, маьӀна даьккхича. Жаханнам, жоьжахати хир ю цу боху. Иза فأمه, Ӏарбийн маттахь أمه олу, أم الشيء аьлча, массо а бух бац цунах أم олу цара. ХӀинца нана, оцу бухана тӀе кхидӀа дерг тӀедоьрзу дела. Масалан, нана, ненах أم хӀунда олу цара? Доьзал массо а шен нанна чохь тӀеоьху дела. Цундела Маккахь Уммул-Къура хӀунда олу цара? Юьртан шен нана аьлла, кхин йолуш чу цунна тӀеоьхуш йолу, цига массо а нах цига хьан, юьртан нах цига тӀебогӀу дела. Цундела и боху цуьнан. فأمه, и сацаро меттиг, и тӀегӀоро меттиг, буьйсаро меттиг, иза жоьжахати хир ю боху. ТӀаккха, وما أعلمك, хьуна хьан хаийтар, хьуна хьан довзийтар, أيها الرسول, хӀай Делан элча, ما هي, хӀун ю иза боху? Иза نار الحامية аьлла дарий, цӀе хӀун ю, хьуна хаьа жоьжахати хӀун ю? Жоьжахати хӀун ю дуьйцуш вара? هي نار, نار حامية элира цо, نار цӀе ю, شديدة الحرارة, шен йовхо чӀогӀа йолуш. Цул тӀаьхьа вай доьшур ду сурату Такасур. Ат-Такасур цхьа хӀума гулдар боху маьӀна ду. ТӀаккха АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла хьалха аяташ дуьйцуш вай: ألهاكم, بسم الله الرحمن الرحيم аьлча тӀаьхьа, ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ГӀопал дина шу, Ӏеха дина шу. Шу мукъаза дина боху цо иза. Мукъа ца дитина шу. Мукъаза дина шу хьан? التكاثر. Даьхни гулдаларо, гулдаро. Хьанна мукъа ца дитина шу? АллахӀ эхартан ойла, АллахӀан ойла, шен дин леладо. Оцу хӀуманна мукъа ца дитина шу боху. Хьан ца дитина? التكاثر. Даьхни гулдаро, Ӏеха дина шу. حتى زرتم المقابر. Иштта хьолехь дуьсур ду шу, زرتم المقابر, жоьжахатин кешнаш чу дӀакхаччалц. Кешнаш чу дӀакхаьчча, тӀаккха цхьана хӀуманна шу Ӏеха дийр дац, шу мукъаза дийр дац, боху ду иза. كلا سوف تعلمون. كلا, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, سوف تعلمون. ТӀаккха, хӀан-хӀа, боху, хьал шуна ма моьтту ма дац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шуна там ма бацара шуна, боху ду иза, боху ду цуьнан. И болх лелабар дуьненах, эхарт дицина, дуьненна гулдеш, Ӏеха дина, мукъаза хилла лела там бацара иштта фа. كلا, хӀан, иштта дац шуна, иштта там бацара шуна. سوف تعلمون, шуна хуур ду шуна, боху, йогӀун йолчу хенахь. ثم كلا, юха а боху цо. كلا аьлча, окху тафсиран тӀехь боху: ما كان لكم أن يشغلكم التفاخر بها عن طاعة الله. И там ма бацара шуна, дуьне гулдеш, АллахӀ муьтӀахь ца волуш, АллахӀ муьтӀахь хиларехь, шу дӀадерза там ма бацара шу, боху. И дан йиш ма яцара иза, боху цо. كلا سوف تعلمون, юха йиш яцара шу иштта хила, боху. Шуна хуур ду шуна, боху, سوف تعلمون. ثم كلا, юха тӀаьхьа, юха, юха тӀаккха а боху АллахӀ. سوف, كلا سوف تعلمون. Юха тӀаккха шуна там ма бацара и хӀума леладан, шуна хуур ма ду и. Шуна АллахӀ муьтӀахь хиларехь, дуьненна хӀуманна, дуьненна гулдаро шу дӀадерза, шуна там ма бацара аьлла. ТӀаккха: كلا لو تعلمون علم اليقين. ХӀан-хӀа, боху цо. Шуна хаьа хьара. Бакъдолу Ӏилма дарий, бакъдолу Ӏилма шайгахь далахьара. كلا, боху, хӀан, боху, لو تعلمون علم اليقين. Бакъдолу Ӏилма шуна хаьа хьара, боху цо. Бакъдолу Ӏилма, билгалдолу Ӏилма шуьгахь далахьара, и болх аша лелор бацара, боху цо. لترون الجحيم, шуна ганне, ганне гур ма ю жахӀим, жоьжахати. ثم, юха тӀаккха, لترونها, шуна гур ма ю иза, عين اليقين, билггал шайн бӀаьргашца, цхьа а шеко йоцуш. ثم, тӀаккха, لتسألن, шуьга хаттаме хӀоттар ма ду АллахӀа, يومئذ, оцу дийнахь, عن النعيم, ша шуна делла ниӀматех. Тафсир дуьйцуш ду. Сурату Такасур, цхьамма гулдар бохуш долу сурат дора, маккия, Макка доьссина дора, хӀиджрат далли. Мин макъасиди сура, сурати Ӏалашонех ю, тазкирул муншагӀилина, самаваккхар, самаваккхар ю кхунна Ӏалашо, ал-муншагӀилина бид-дунья. Дуьне дуй, цунна цара мукъаза хилар вуй, оцу дуьне гулдеш, и дуьне гулдар бахьана долуш, бил мавти вал хьисаб. МуншагӀилина бид-дунья бил мавти вал хьисаб. И дуьне гулдар бахьана долуш, дуьне бахьана долуш, ша мукъа ца хилар вара, и самаваккхар ду. Муха самаваккха? Бил мавти, валарца, вал хьисаби, къематдийнахьа хьесапа хиларца. Хьо лело хиъча, къематдийнахьа лелош долу хӀуманна хьесап хир ду хиъча, адама Ӏесаллех юхадовла. АллахӀан Ӏамале гӀерта. Амма цу хӀуманна дешахь хьо теша мел ца хуьлу, хьо Ӏеса волу, хьо АллахӀан муьтӀахь ца хуьлу. ТӀаккха тафсиран тӀехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «شغلكم أيها الناس», ألهاكم التكاثر элира цо. «شغلكم أيها الناس». Шу мукъаза ца дитина боху. Шу, أيها الناس, адамаш. Хьа, мукъа ца дитина шу боху. Мукъаза дина шу, мукъа ца дитина шу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьа ца дитина? التفاخر, дозалла дац аша деш долу. Дозалло. ХӀинца بالأموال, даьхни дукха ду аьлли, والأولاد, доьзал дукха бу аьлли. Хьанах мукъа ца, хьанах дӀадерзина шу оцунна? Хьанах мукъа ца дитина шу? عن طاعة الله. АллахӀана муьтӀахь хиларехь мукъа ца дитина шу. التكاثر бохург ду цхьа гулдар. Дозалла деш гулдар. Даьхни гулдар. Тахана доьзал гулдар. Тахана ша бу, ша йиъниг чу кхуьссий, ша вахана меттиг чу кхуьссий, шен машен чу кхуьссий, шен хӀусамаш чу кхуьссий, ша местна чу. Иза ду иза. ХӀун дан гойтуш ду иза? ХӀун дан дуьйцуш ду иза? حتى زرتم المقابر боху шу, шайн кешнаш чу дахалц цхьолехь хилла, цхьолехь ду шу боху цо. Дуьнено мукъа ца дуьтуш, дозаллаш деш, даьхни бахьана долуш, доьзал бахьана долуш. И болх лелош ду шу боху, дуьненан хӀума бахьана мукъа ца дитина шу, мукъаза дина шу, иштта шу хьалха хир ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, حتى زرتم المقابر, аьлча, حتى متم, шу даллалц, ودخلتم قبوركم, шайн кешнаш чу шу кхаччалц. Иштта хир ду шу хьал боху. Дуьне деза ша гуш, массарна деза дуьне. Амма Делах кхоьруш вуй, цу ийман дерг вуй, цо шен дезар кӀезиг доккху, дуьне ца дезаш цхьа а вац. Амма хьан ийманиг хьаьжжина, эхарт ойла дукха мел хьаьжжина, хьайна дуьне дезар кӀезиг доккху ахь. И ду-кх иза. حتى زرتم المقابر, кешнаш чу кхаччалц. ТӀаккха ма, юха كلا سوف تعلمون элира цо. ما كان لكم أن يشغلكم, йиш ма яцара шу боху, أن يشغلكم, шу мукъаза дан, التفاخر بها, и дозалла дац, и дозалло, и дуьне дуй, и дуьненна аша деш долу дозалла дац, и цунна там ма бац, йиш ма яцара шу оцунна, шу мукъаза дан, عن طاعة الله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀехула йолчу хенахь хуур ду шуна. ТӀехула йолчу хенахь хуур ду шуна. سوف تعلمون عاقبة ذلك. Иншаллах, юха до сан тафсиран аят. Связь дӀахьежачул. ما كان لكم أن يشغلكم. Йиш ма яцара шу, أن يشغلكم, шу мукъаза дан, التفاخر بها, дуьнен дозалла аша деш долу дозалла дуй, цо, дуьненах аша деш долу дозалла, عن طاعة الله, АллахӀан муьтӀахь хиларехь шу дӀадерзадан, шу мукъаза дан йиш ма яцара шу боху. سوف تعلمون, йогӀу йолчу хенахь шу хуур ду шуна, عاقبة ذلك الانشغال. Цунна ирча ши юй, ذلك الانشغال. Дуьненца, дуьнен шу тӀедерзар дарий, Дуьнен тӀе дерзаре, цуьнан ирча тӀаьхье юй, тӀейогӀун йолчу хенахь шуна хуур ду шу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. سوف تعلمون. Мича вара со? سوف تعلمون عاقبة ذلك الانشغال. ТӀейогӀур йолчу хенахь шуна хуур ду шу Ӏакъибат чаккхе юй, тӀаьхье муха хир ю. ذلك الانشغال. Оцу дуьненна шу тӀедерзар. АллахӀ муьтӀахь долчу, АллахӀ муьтӀахь хилар дицделла, эхартан дицделла, оцу дуьненна шу тӀедерзар дарий, цунна ирча тӀаьхье юй хир йолу, и шуна тӀейогӀур йолчу хенахь хуур ду шуна. Цуьнан чаккхе яц, цуьнан чаккхе, цуьнан тӀаьхье шуна хуур ду шуна, боху. ثم سوف تعلمون. Юха а тӀаккха шуна хуур ду шуна عاقبته. Цуьнан тӀаьхье, цуьнан чаккхе муха хуьлу. حقا, бакъдолуш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. لو أنكم تعلمون, لو أنكم تعلمون, шу хууш далхьарий, يقينا, билгалла, أنكم, шу, مبعوثون إلى الله, гӀовттур долуш дуй АллахӀан хьалха хьесапан. وأنه, АллахӀа, سيجازيكم, шуна хьесап дийр дуй. ТӀаккха боху АллахӀа: والله, АллахӀ шеца дуй бу шу ша. لتشاهدن, шуна ганни гур ма ю, النار, жоьжахати, يوم القيامة, къемат дийнахь. ثم لتشاهدنها, юха а тӀаккха шуна ганни гур ма ю. مشاهدة, муха гур ю шуна аьлча, يقين, билггал долуш, لا شك فيه, цхьа а шеко йоцуш гур ма ю шуна жоьжахати. Итор дацар вай. ثم ليسألنكم الله, юха АллахӀа шуьга хаттаре хӀоттар ма ду. في ذلك اليوم, оцу дийнахь, عما أنعم به, ша шуна делла долу ниӀматех лаьцна. عليكم, шуна делла долу ниӀмат, عما, хьанах хӀоттар ду, أنعم به عليكم, ша шуна делла долу ниӀматаш дарий, царах лаьцна хӀоттар ма ду шу. من الصحة, могушалла ниӀматий, والغنى, дуьненан бахамий, وغيرهما, уьш доцург а. من فوائد الآيات, оцу аятийн пайданех бу خطر التفاخر والتباهي بالأموال والأولاد. Кхерам бац ахь деш долу дозалле. التفاخر والتباهي ша дерг цхьа маьӀна ду цуьнан. بالأموال والأولاد. Даьхни, доьзалций ахь деш долу дозалла. Цунна эцу белхан кхерам. القبر, каш, مكان زيارة, مكان زيارة, зиярат дийр долу меттиг ю иза, سرعان ما ينتقل منه, сиха дӀавоьду цигара стаг, ينتقل منه الناس, адамаш сиха дӀабоьлху цигара, إلى الدار الآخرة, эхартахь долчу хӀусаме. يوم القيامة, يوم القيامة, къематде ду иза, يسأل الناس, адамаш хоттур ду, عن النعيم, ша делла долу ниӀматех, الذي أنعم به الله عليهم, АллахӀа шайна делла долу ниӀматех, في الدنيا, дуьнен чохь. الإنسان مجبول على حب المال. Адамна мажбур, дезар чудиллина ду АллахӀа дуьне дезар, даьхни дезар. Оцу тӀехь вай дарс чекхъялахь, вай дашна хьехам бийр бу цхьа кхин минота. Тахана къаьстина оцу заман чохь, вай заман чохь къаьстина, чӀогӀа даьлла ду и хӀума. Ду массо а заман чохь хилла иза дозалла дар. Даьхниций, доьзалций. Дозаллаш долу. Ша чӀогӀа хийтар. Оцу заман чохь къаьстина чӀогӀа даьржина ду иза. Дин долу болу наха тӀера бу и болх. Ша вегар шен тӀейогӀуш хӀуманаш, сурт чу дохуш, уьш чу кхуьйсуш, шен машен чу кхуьйсуш, шен яам ша юучун чу кхуьйсуш, ша дууш долу дуьне чу кхуьйсуш, юха наха, нах цхьаьнгге бен, ма чӀогӀа дуьне ма дууш ву, ма дуьне дууш ву бохуш. Валлахи, валлахи, иза и болх дуьне, эхарт дезаш волу стаг лелош вуьйш дац шуна. Оцу аято боху иза. Оцу тафсир чохь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу сурат чохь боху иза. كلا боху, хьажа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. Аьлча, иштта хуур ма ду. كلا لو تعلمون علم اليقين, шуна билггал хууш далахьара. Билггал долу Ӏилма шуьгахь далахьара. لترون الجحيم, жоьжахати шайна гур ю аьлла. И далахьара аша и болх лелор ма бацара. Оцу дуьненан хӀумано шу, аша деш долу дозалла дац, оцу дуьненан бахьана долуш. аша деш долу дозаллаш дац, и дозаллаш дийр ма дацара аша, бах цо. АллахӀ муьтӀахь хилар, эхартехь дерг шуна билггал шу тешаш далахьара, и болх аша лелор ма бацара. Оцунна шу дӀадерзор ма дацара АллахӀа, АллахӀ муьтӀахь хиларех. Нагахь санна вай иза, и болх лелош дуй вай, дозаллаш де, дуьнен даьхни, дуьнен яамаш чу кхуьйсуш, тӀейогӀу хӀуманаш чу кхуьйсуш, ша тухуш чу кхуьйсуш, ша вахана меттигаш чу кхуьйсуш, массара. И болх вай лелош дуй, вайна хаа ду шуна, и болх вай лелор го вай дуьненна, إنما انشغلنا بالدنيا. Дуьнен тӀе дирзина вай. Эхартах дӀадерзина оцу балхо. ЭгӀина вай. Мукъаздина вай оцу балхо эхартах. И хӀуманаш лелош дуй, билггал вай эхартах ца тешаш ду. Билггал вай эхартах АллахӀ вай лелош ду, вай хьесап лелош ду, вай цунах тешаш далахьара, АллахӀ ийман вай кхоччуш далахьара, оцу хӀумано вай дӀадерзо. АллахӀ боху. Аша и болх аша ле, كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم, и шу хаьа, аша болх лелор бацара. كلا سوف تعلمون, аят шу тӀе догӀуш ма ду. ثم كلا سوف تعلمون. كلا боху ду, аша там ма бацара шуна леладан. ДӀадерзор ма дацара шу иза. ДӀахьовзор ма дацара шу. Аша деш долу дозаллаш дуй, цо АллахӀан муьтӀахь хилар дӀадерзор дацара шу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вай массарна догӀуш ду, вай жима бен яцахь, йоккха бен яцахь. Цундела цхьана меттехь нийса дац шуна, бусалба наха лелош чӀогӀа новкъа ду вайна и хӀуманаш. Цхьаболу Ӏилма Ӏамош болу наха лелош а новкъа ду вайна и хӀуманаш. Кхиберш буьйцур бац. Вай хьакъ лелача нийса долуш хӀуманаш дац, валлахӀи дац. Вай хьакъ лелача нийса хӀуманаш ма дац. Иза дуьнен тӀехь бен болу наха лелош долу хӀуманаш ма ду уьш. Эхартан къахьоьгуш волу стаг, муъмин стага лелош долу хӀуманаш ма дац, уьш лело там болуш хӀума ма дац. Вай хьакъ а дийцахь. Хьехам